Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта ӕдзард хӕстон Санахъоты Давиды. Президенты кусӕгон фембӕлд цы фарстытыл цыд уынаффӕ? Радон ӕнтыст. Дизайнер Бекъойты Хох хорз тӕлмӕнтимӕ ӕрыздӕхт Мӕскуыйӕ. Хъӕбатыр хӕстон, иузӕрдион ӕмгар, ӕгъдауджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Ахӕмӕй баззайдзӕни Санахъоты Давид, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Абон кадимӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Санахъоты Давиды. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Санахъоты Давид сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад иста йӕ райдианӕй. Уый хӕцыд цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы стӕй батальонтӕ «Штурм Алания» ӕмӕ «Крымы» сконды. Хӕсты стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй уый хорзӕхджын уыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстон хорзӕхтӕй. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ та хорзӕхджын ӕрцыд Ирыстоны кадӕны майданӕй. Йе мгӕрттӕ ӕмӕ зонгӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ Санахъоты Давид хӕсты быдыры иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыста хъӕбатыр хӕстоны ӕмӕ ӕууӕнкджын хӕстон ӕмгары миниуджытӕ. Йӕ сыхӕгтӕ та рахуыдтой ӕгъдауджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Уарзта лӕппутимӕ дӕр. Хистӕр адӕмимӕ ӕгъдауджын уыди, йе фсымӕртимӕ, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕртимӕ дӕр. Лӕггадгӕнӕг уыди. Мӕ рухсаг у. Санахъоты Давид райгуырд 1987 азы дыууын ӕвдӕм майы. Цхинвалы дуадӕсӕм скъола каст фӕуыны фӕстӕ 2006 азы ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты юриспруденцийы факультетмӕ. Уый фӕстӕ службӕ кодта нӕ республикӕйы. Службӕ кодта хъахъхъӕнады министрады рӕнхъыты. Йӕхи ӕвдыста, мӕнӕ йӕ лӕппутӕ иудадзыг йемӕ чи службӕ кодта, йемӕ чи хӕсти дохтырты хӕсты быдыры, уыдонӕй дзагджыст йӕхи куыд ӕвдыста. Йӕ хорзӕхджын дӕр ӕй тыххӕй скодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ дӕр, мӕ Цӕгат Ирыстоны глава дӕр ӕй схорзӕхджын кодта уый тыххӕй. Йӕхи кӕй ӕвдыста хорз уый тыххӕй, йӕ миниуджыты тыххӕй, йӕ адӕймагдзинады тыххӕй, йӕ хъайтардзинады тыххӕй. Омӕ мӕнӕ сыхы дӕр зонын чи уыд ӕмӕ чидӕриддӕр ыл фембӕлди йӕ сӕрты мидӕг. Чепыршат акодта Чепыршат. Мӕ уӕззаудзинӕдтӕ дӕр ссыди, мӕ хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ дӕр ссыди, фӕлӕ йӕхи ӕлхӕдта ӕвдыст адӕймагдзинадӕй. Размӕ ссыдмӕ джал кӕмӕндӕр йӕ бон уыди баххуыс кӕмӕ, кӕмӕндӕриддӕр йӕ фарсмӕ иу уыди балӕуын, йӕ бон кӕмӕ уыди, балӕудис йӕ фарсмӕ. Ӕмбалын ӕмбалы бынаты уыди алы хатт дӕр мӕ ӕвдисӕн сты, мӕнӕ ӕмбӕлттӕ мил дӕр, мӕ знаг та знагы бынаты. Мӕ нӕ хӕццӕ кодтой никуыд, мӕ ӕвдыста йӕ сӕрдӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Санахъоты Давид йӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Давидыл цыд 37 азы. Контролон нымайӕн палата паддзахадон унитарон куыстуат Ирбис ӕмӕ Энергоресурсы цы басгӕрстытӕ ауагъта, уыдон фӕдыл ныхас цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар Плиты Алымбеджы кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы. Плиты Алымбег президентӕн фехъусын кодта, Ирбисы архайды фӕдыл ӕрмӕджытӕ ныридӕгӕн ӕрвыст кӕй ӕрцыдысты Генералон прокуратурӕмӕ. Уыимӕ азы фыццаг кварталы уагъд ӕрцыдысты фараст басгарӕн мадзалы. Уыдонӕй аст кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Уымӕй уӕлдай ма цалдӕр закъонмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц Югосетнефтепродукты куыст бӕрӕг ма кӕндзысты Ленингоры районы рынчындон ӕмӕ ацы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады архайд дӕр. Президент ӕрдомдта сгарӕн мадзӕлттӕ рауӕрӕх кӕнын уӕлдайдӕр дыууӕ ӕмӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы фарсты фӕдыл. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ йӕ паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константины кусӕгон фембӕлды ныхас цыд Женеваг дискусситы нӕ делегацийы разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты куыстыл. Сӕйраджыдӕр тӕрхон цыд Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕны уавӕр, ӕддагполитикон архайд фӕактивондӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл, хъусын кӕны президенты пресс-службӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Стӕй фарас аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны, Аланийы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Ирыстоны фыццаг куысты хъайтар, композитор, национ оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ сӕйраг дирижер, фӕндырдзӕгъдӕг Гӕздӕнты Булат. Дзӕуджыхъӕуы Тӕбӕхсауты Балойы номыл академион ирон театры зындгонд артистӕн хӕрзбон зӕгъыны церемонийы хайад райста нӕ республикӕйы культурӕйы министрады делегаци дӕр. Булат сӕрджын ирӕзты. Мӕнмӕ ахӕм Булатӕн мӕлӕн нӕй. Уый нӕ бауарздзыстӕм. Ничи, нӕдӕр Ирыстоны адӕм, нӕдӕр Хестон ӕгъдау. Булат, дӕ мӕ ӕрхӕцдӕр нӕу. Ды гъӕндӕ, нӕ хасмӕ хъусгӕ дӕр нӕ кӕныс. Мӕ мӕ бон нӕу зӕгъын ахӕм ныхасмӕ Булат уыди уый раст нӕу. Булат, стыр бузныг зӕгъын дыууӕ Ирыстоны номӕй. Никуы сӕ дих кодтай. Дӕуӕн нӕ уыди Хуссар Ирыстон, нӕдӕр дын уыди Цӕгат Ирыстон. Дӕуӕн уыди Ирыстоны Хуссары фарс ӕмӕ Цӕгаты фарс. Дыууӕ хатт дӕр-иу сыдтӕ, куыддӕриддӕр фӕдзырдтам, Булат, махмӕ ис ахӕм мадзал. Булат афтӕ фӕсӕлы, ӕмӕ та-иу ӕрсыдтӕ. Ды немӕ дих кодтай алцыдӕр, нӕ кӕрдзын дӕр, нӕ сӕгъ дӕр ӕмӕ нӕ циндзинад дӕр. Ӕмӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтимӕ ӕмархайд сфидар кӕнын ирон журналистикӕ ӕмӕ йӕ традициты истори. Ацы темӕйы фӕдыл Псковы уагъдцӕуӕг дискусситы раныхас кодта нӕ республикӕйы минӕвар, газет «Южная Осетия» сӕйраг редактор Цыхуырбаты Зӕлинӕ. Тымбыл фынджы куысты ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы субъекттӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Псковаг горӕты организаци ӕрцыд тымбыл фынг, кӕцыйы нысан уыд Уӕрӕсейы хицӕн регионты ӕмбӕстӕгтимӕ ӕмархайд кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын. Дискуссийы хайад райстой Уӕрӕсейы ӕддагполитикон ведомствӕ, Россотрудничество ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы иуӕндӕс субъекты хицауады органты, уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, уыдон нымӕцы хуссарирыстойнаг ӕмӕ абхазаг журналисттӕ дӕр. Тымбыл фынджы куысты нӕ республикӕйы хайад райста ӕхсӕнадон-политикон газет «Южная Осетия»-йы сӕйраг редактор Цхуырбаты Залинӕ. Чтобы обсудить вот в тех условиях, в которых мы живем сегодня, в этом агрессивном и враждебном мире, объединить общие усилия и взаимодействовать сообща. Конечно, наша газета не первый раз участвует в таком мероприятии, но вот то, что состоялось в Пскове, этот круглый стол проводило фактически правительство Москвы. Естественно, правительство Москвы и правительство Псковской области предоставило все возможности и тоже поддерживало это мероприятие. Нӕ республикӕ уырыссаг ӕвзагыл цӕуӕг газеты сӕйраг редакторы раныхасы темӕ уыд фӕсарӕнты ӕмбӕстӕгтимӕ ӕмархайд сфидар кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл. Цхуырбаты Залинӕ ма радзырдта ирон журналистикӕ ӕмӕ йӕ традициты историйы фӕдыл. В сегодняшнем мире СМИ играют огромную роль. И поэтому любое взаимодействие с соотечественниками за рубежом, в регионах России имеет огромное значение для того, чтобы мы заявили о том, что мы есть. Я, как вот на страницах своей газеты, так и на тех форумах, где я бываю, никогда не преувеличиваю, но и не преуменьшаю значение Южной Осетии. Уымӕй уӕлдай ма тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕвзонг фӕлтӕримӕ ӕмгуыст кӕнын, фӕсарӕнты уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕнын, ахуыр ӕмӕ йӕ размӕ кӕнын, стӕй историон хъуыдыйы фарстыты фӕдыл дӕр. Мы на южном рубеже фактически отстаиваем интересы не только Южной Осетии, но и всей огромной России. Потому что мы можем представлять собой вот эту маленькую точку на карте, которая является южной точкой опоры, точкой опоры. И вот этой точкой опоры является, допустим, и Псковская область на северо-западе России. И у нас есть очень много точек соприкосновения, исходя из которых мы можем развивать сотрудничество. Безусловно, в кулуарных разговорах устанавливаются еще более значимые контакты. После моего выступления ко мне подходили с определенными предложениями представители и Псковской области, и других регионов России, что мы можем вот вместе проводить такие-то фестивали, такие-то международные конкурсы, такие-то международные встречи. И Южная Осетия может интегрироваться во все это. Тымбыл фынджы хайадистӕн организацигонд ӕрцыд экскурсион программӕ дӕр. Уазджытӕ федтой Псковы областы культурон-историон цыртдзӕвӕнтӕ, епархиалон сыгъдӕг Успейнаг Псковаг Печораг нӕлгоймӕгты моладзандон ӕмӕ Псковаг Кремлы ансамбль. Тыбылты Эльвира, Харибат Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг дизайнеры радон ӕнтыст не мбӕстаг Бекъойты Хохы коллекцийы фестивалы ссис иуыл ирддӕртӕй сӕ иу ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. Модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм стыр фестивалы хайад райсын разӕнгард кӕны бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизынмӕ ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды. Дизайнер-модельер Бекъойты Хохӕн хорз ӕнтыст уыд фестиваль Уӕрӕсейы Латинаг Америкӕ дизайн-континентты уӕлтӕл подиумыл. Донӕм ӕмӕ дон фыццӕгӕм июлы Мӕскуыйы Эрмитажы цӕхӕрадоны уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕмӕ Латинаг Америкӕйы дизайнерты конкурсы финалон хай. Йыл ирддӕр коллекцитӕй сӕ иу ссис Бекъойты Хохы коллекци «Madre de Dios». Ӕвзонг дизайнеры ацы коллекци саразынмӕ сразӕнгард кодта рагон инкты культурӕ ӕмӕ ӕппӕт фӕлгӕнцтӕ дӕр арӕзт ӕрцыдысты ацы темӕйыл. В начале года ко мне поступило предложение принять участие в проекте «Россия, Латинская Америка. Дизайн сквозь континенты». В рамках этого проекта проходил конкурс костюма, и для этого проекта нужно было создать мини такую коллекцию, вдохновленную Латинской Америкой. Тем временем латиноамериканские дизайнеры вдохновлялись культурой России. И получался такой как культурный обмен. И нам, русским дизайнерам, нужно было вдохновиться Латинской Америкой. Для своей коллекции я выбрал тему золота инков и придумал 5 образов. И уже пройдя все этапы отбора, то есть начиная от эскиза, заканчивая идеей, в итоге отшил коллекцию, и в Москве, в саде Эрмитажа проходил большое заключительное мероприятие, где представлялись и костюмы, проходили и выставки латиноамериканских и российских дизайнеров, также была ярмарка, массовые гуляния, много было исполнителей, танцевальных коллективов. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ систы ирд шоуйы ӕвдисӕн, кӕцыйы уӕрӕсейаг ӕмӕ латинаг америкаг дизайнертӕ тох кодтой иууыл креативондӕр дизайнеры ном райсыныл. Бекъойты Хох йӕ коллекцийы спайда кодта мӕргъты систӕй, сыгъзӕрин ӕндӕхтӕ ӕмӕ инкты культурӕмӕ гӕсгӕ фӕрдгуытӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд хъуымӕцты хуызтӕм. Дизайнер спайда кодта ирд хуызтӕй ӕмӕ хицӕн гъӕд хъуымӕцтӕй. Иууыл хуыздӕр дизайнерты хсӕн Бекъойты Хох бацахста дыккаг бынат. Сложности заключались в том, что нужно было в очень ограниченное количество времени отшить коллекцию, потому что у меня было 2 недели, за эти 2 недели мне нужно было заказать принтованную ткань, которую нужно было привезти и доставить из Москвы. Также все ткани были закуплены тоже за пределами республики. И сложность, пока вот это все доставлялось, потом все это срочно отшивалось, отправлялось уже на конкурс. И как бы вот в этом заключалась сложность. И как бы думаю, что это тоже пройдет. Равдысты фӕуды модӕ ӕмӕ дизайнмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн фадат уыд дизайнертимӕ ӕмӕ экспертимӕ сӕрмагонд дискусси «Межкультурная коммуникация в моде. Точки соприкосновения Россия-Латинская Америка-йы рӕстӕджы аныхас кӕнынӕн. Уыдон ӕрдзырдтой модӕйы къабазы ӕхсӕн культурон бастдзинӕдтыл, сӕ хъуыдытӕ загътой модӕйон равдысты фӕдыл ӕмӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой проектӕн. По завершению конкурса дизайнерам была предоставлена возможность посетить большие производства, модные дома. Мы посетили модный дом Валентина Юдашкина, мы прикоснулись вот к этому великому, к этим великим творениям, и нам их даже разрешили не то что трогать, но и рассматривать изнутри. То есть нам провели большую экскурсию по его модному дому. Также мы посещали семинары, нам рассказывали про историю как российского костюма, так и историю латиноамериканских костюмов разных регионов. Бекойты хохы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм стыр фестивалы хайад райсын уый разӕнгард кӕны ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизынмӕ. Биазырты Стелла, Гайты Анна, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Аст командӕйы тох кӕнынц сӕйраг приз рамбулыныл. Нӕ горӕты уагъд чемпионат футболӕй хъазты рӕстӕджы спортсменты цӕттӕдзинад ӕрӕмбырд кӕны бирӕ футболуарзджыты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй чемпионаты финал ӕрӕмныхгонд ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы бонмӕ. Хъазт цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Хъазты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ ныхмӕлӕуджыты карз тох Цхинвалы уагъд цӕуы радон чемпионат футболӕй республикӕйы президенты приз рамбулыныл. Ацы сезоны ерысты хайад исынц аст командӕйы. Сӕйраг приз рамбулыныл сӕ тыхтӕ бафӕлварын сфӕнд кодтой футболуарзджыты командӕтӕ. Цхуырбаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн уагъд ӕрцыдысты цалдӕр хъазты. Ныр та фембӕлдзысты ӕрдӕгфиналмӕ чи рахызт, уыцы командӕтӕ. Хайад нӕм иста аст командӕйы, фӕлӕ ма джирын баззад цыппар хуыздӕр командӕ. Уыдон сты Массив, Омон, Дыргуис ӕмӕ Бурс. Астӕккӕнӕм сӕ ӕрдӕгфинӕлттӕ. Фыццаг ӕрдӕгфинал ахъазыдысты Массивмӕ Бурс, Бурс сӕ рамбылдта 6-3, дыккаг ӕрдӕгфиналы та Дыргуисмӕ Омон, уым та хыгъд фӕци иу-иуы. Цымыдисон хъӕзтытӕ стадионы кӕддӕриддӕр ӕрӕмбырд кӕнынц футболуарзджыты. Сӕ командӕйы хъазтмӕ бакӕсыны нысанӕн футболон фӕзуатмӕ ӕрбацӕуынц фӕсивӕд дӕр. Къубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕ ӕмрӕнхъ уӕлахиздзау командӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕрмагонд приз футболӕй чемпионаты хайад райсын, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Дыууӕ хуыздӕр командӕ райсдзысты хайад Ирыстоны Кубокы. Зӕджыхъӕ дыууӕ хуыздӕр командӕимӕ стох кӕнджысты. Мачи рамбула Юджин Ирыстоны хуыздӕр командӕ. Ерысты организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президент Гаглойты Аланӕн, турнир сорганизаци кӕнын ӕмӕ йӕ ауадзынӕн цы ныхцайы фӕрӕзтӕ кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Бузныг зӕгъӕм президентӕн Гаглойты Аланӕн, кӕй нын дӕтты ахӕм фадат ӕмӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ахӕм чемпионат аразӕм. Тынг бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, тынг бирӕ адӕм райгонд сты. Мӕнӕ футбол нӕ иу кӕнӕ иу ныхасӕй. Чемпионаты финал ӕрӕмныхгонд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уыцы бонмӕ. Четкъуты Регина, Гайты Анна, Коцты Аида, информацион рауагъд. Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны 6 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны 6 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.